الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avek laparision lalinn yer swar, nou finn rant dan nouvo mwa islamik, le mwa Sha'ban. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa vinn enn mwa mubarak pou mousilman, pou ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e ibadat, e Allah fer kaboul nou bann ibadat. Zordi, se premie Jumaa di mwa Shawwal, oubien pli presizeman, le 1er Shawwal, premie zour Shawwal, pa premie zour Sha'ban, premie zour Sha'ban. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier bann hadis, li koz lor fazilat Sha'ban. E dayer, le mwa Rajab finn pase, e nou gagn bann hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer dua kan le mwa Rajab rantre. Li ti pe dir, "اللهم بارك لنا في رجب." O Allah, donn nou barakat dan le mwa Rajab, "وشعبان", e donn nou barakat dan Sha'ban, "وبلغنا رمضان." O Allah, donn nou tawfiq ki nou kapav ariv ziska Ramadan. E san dout dan bann hadis, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan ibadat ki enn dimoun fer dan le mwa Sha'ban. Ziska mem, ena bann hadis ki rekomann gard roza dan le mwa Sha'ban, ena bann hadis ki dir nou, apre le mwa Ramadan, mwa ki Nabi Karim ti pe gard plis roza, sete le mwa Sha'ban. Alor, se enn mwa de ibadat sa. Se enn mwa osi de preparasion sikolozik islamik, enn preparasion spiritiel pou nou met noumem dan enn tel leta ki nou kapav benefisie plennman avek le mwa Ramadan. nou, dan sa preparasion sikolozik, islamik, spiritiel la, nou servi kom nou sours dinspirasion evennman de Miraj. Alhamdulillah, Mousalman, sirtou Ahl Sunnah wal Jamaah, dan lemwa Rajab, 27em Rajab, program dan preske tou bann masjid. E ena boukou lokazion nou gagne pou aprann konsernan Miraj. Miraj, se enn evennman oubien enn sapit dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki nou kapav etidie li dan diferan lang e pou trouv bann repons. Nimero 1, nou dir Miraj se enn parmi bann gran modiza de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Setadir, Miraj se enn prev ki prouve Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vreman li Allah so Rasoul. E Allah so dernie Rasoul, dernie Nabi. Kan nou analiz Miraj dan so profonder, nou pou ariv a sa konklizion la. Parey kouma Koran, se enn prev lor verasite Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem Miraj, li prouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so haqqaniyat. Sa se enn pwin ki nou kapav aprann ladan. Deziem, Miraj, si nou anvi konpran darja ki Allah finn donn so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, si nou anvi konpran konsiderasion ki Nabi Karim ena depi Allah subhanahu wa ta'ala, nou etidie Miraj, nou gagn sa repons la. Sa se deziem pwin. Miraj explik nou grander, martaba, valer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, si nou anvi konn vizion Islam pou bann Mousalman, nou anvi konpran sa program ki Islam inn mete devan bann dimoun, alor nou etidie Miraj, nou gagn sa repons la. Si nou anvi konn bann sekre ki fer enn kominote, enn sosiete progrese, bann pwin esansiel dan enn sosiete, dan enn kominote, lor seki sa sosiete la, sa kominote la baze, e finalman li vinn ver progre, nou etidie Miraj, nou gagn sa repons la. Si nou anvi kone, antan ki enn Mousalman, enn individi Mousalman, ki nou ti bizin fer, kouma nou ti bizin fer li, nou etidie Miraj, nou gagn sa bann repons la. Alor, Miraj kapav etidie dan diferan lang e diferan problem kapav rezoud selman avek Miraj. Alor, nou esey pran enn ti bout ladan. Lokazion Jouma, nou gagn forse 20 minit, 25 minit, 30 minit forse, 35 minit forse. Alor, nou esey pran enn ti bout ladan. Kan Allah Rabbul Alamin pe prezant sa evennman la dan Koran, li prezant li an de parti. Enn, li pe koz selman Nabi Karim so vwayaz lor later, pran depi so lakaz oubien depi Haram Sharif, depi Masjid Haram, pou al ziska Masjid Aqsa. Li pe koz sa enn kote. Pe trouv Nabi Karim so vwayaz Mi'raj lor later. Nou gagn li dan soura Bani Israil, soura Al-Isra, 17em soura dan Koran, 17em soura dan Koran, 15em sipara koumans mem par sa ayat la. Dan premie ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا." Mo par mo, letan ou get ayat la, premie mo ladan, li dir Subhan. Lemo Subhan, ki ete Subhan? Nou tradwir li dan nou langaz, dan nou fason pou nou kapav konpran, nou dir pirte, glwar. Lemo Subhan an arab, dan langaz arab oubien dan lizaz bann Arab, lemo Subhan servi pou dir at-tanzih, setadir, kan nou dir lemo Subhan, nou anvi dir Allah Rabbul Alamin, li napena ninport ki kiksoz ki ou konsider sa enn defo, enn febles, enn mankman. Allah pena sa. Alor, kan Allah li rakont sa, li koumans mem par Subhan pou fer konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki pena defo, pena mankman. Kan li pe dir ou, li fer Nabi Karim fer sa vwayaz la, alor Nabi Karim, Allah, li ena koudrat pou fer sa, li pena mankman. E anmemtan, li indik nou ki kan nou pe lir sa, ena sertin bann panse kapav vinn dan latet enn dimoun. Par exanp, enn dimoun kapav panse ki Allah, li ti lokalize, Allah ti dan enn plas. Alor Allah finn fer Nabi Karim vinn laba pou trouv li. Alor Allah dan enn plas, sannla se enn defo, pa kapav atribie sa a Allah, parski Allah li pa an bezwin de plas. Plizir bann oulama zot dir sa ayat la, li koumans mem par Subhan pou fer konpran, pou retir sa dout ki kapav vini la. Tansion enn dimoun panse letan Nabi Karim inn al fer Mi'raj, savedir Allah ti dan enn plas. Alor pou tir sa dout la, inn servi term Subhan. سبحان الذي أسرى. Lemo asra dan limem vedir vwayaze pandan lanwit. Me dan ayat la, inn servi asra e anmemtan inn servi laylan. Pou presize, asra, li deza vedir lanwit, me vwayaze pandan lanwit. Me kan li dir laylan, li anvi presiz sa pwin la, ki sa vwayaz la pa'nn dire tout lanwit, dan enn ti lespas letan, Allah Rabbul Alamin finn fer Nabi Karim fer sa vwayaz la. E sa, li napa inposib dan Allah so koudrat. Li napa inposib dan Allah so koudrat. Parski noumem, si nou pou pran enn, nou pou anvi vwayaze pou al Langleter, li pran nou boukou letan pou al Langleter. Li pran nou boukou letan pou al Langleter. Me samem vwayaz ki ti pe pran nou letan, kouma ou dormi, ou reve, dan enn fraksion segonn, nou ariv Langleter. Alor, si nou insan, nou rev Allah inn fer sa pou nou konpran Allah so koudrat. Alor, si nou dan nou rev, nou pe kapav fer enn vwayaz bien, bien lwin, nou vwayaze dan enn ti lespas letan. Alor, Allah Rabbul Alamin fer so Nabi vwayaze dan enn ti lespas letan, enn long vwayaz, li napa inposib dan Allah so koudrat. Alor, dan enn parti lanwit, li dan Allah so koudrat, kiksoz ki elarzi, kan Allah oule fer li paret tipti, li dan Allah so koudrat, kan li anvi fer li fer. E enn kiksoz ki tipti, si Allah oule prolonz li, expand li, li dan koudrat Allah. Ou dekouver Koran, trwaziem sipara, kouma ou fini lir Ayatul Kursi, Alor li poz kestion, li dir, kouma Allah pou fer sa de viv la? Kouma Allah pou fer sa de viv? Allah subhanahu wa ta'ala, فأماته الله. Allah donn sa personn la lamor. Allah donn sa personn la lamor pandan 100 bann ane, 100 عام. ثم بعثه. Apre sa, Allah relev li, poz li kestion, كم لبثت؟ Demann li, me konbien tan to'nn res la? Konbien tan to'nn res dormi la? Li dir, be mo'nn res la enn zour oubien enn parti dan enn zour. Enn ti letan mem mo'nn res la. Allah Rabbul Alamin dir, non, to'nn res la pandan 100 bann ane. Prev. Prev. Allah dir, be vwala sa zanimo ki to ti pe monte la. Sa zanimo la, inn fini mor, inn fini, kouma dir, inn fini pouri, so lezo inn preske fonn la, get zanimo la la. Pou donn li prev ki vreman to'nn res la pandan 100 bann ane. Pandan 100 bann ane. Alor, enn dimoun li dir, bon, get sa. Si sa dimoun la, li'nn res la 100 bann ane, Allah relev li, pe demann li konbien tan to'nn res la, li dir, be mo'nn res la enn zour oubien enn parti dan enn zour, Allah dir li, non, to'nn res la pandan 100 bann ane. Seki ve dir, sa dimoun la, li pa'nn mem kone si pa'nn res la 100 bann ane, me kouma zot kapav dir, alor, wali Allah kone la li? Li enn argiman la. Li enn argiman solid kont nou la. Me Allah Rabbul Alamin dir, seki mwa mo pe dir twa, to'nn res la 100 bann ane, mo ena rezon, prev lor la, se sa zanimo ki to ti pe monte la. Zanimo la inn fini mor, so lezo inn fini. E kan twa, dan to kote, to pe dir to'nn res la enn zour oubien enn parti dan enn zour, twa osi to ena rezon, get to manze, to manze pankor gate. To manze pankor gate. Alor Allah Rabbul Alamin, kan li oule fer enn ti kiksoz expand, fer li vinn gran, li dan koudrat Allah Rabbul Alamin. Sa enn fraksion segonn ki Nabi Karim inn fer Miraj, letan ou get li dan lot kote, Allah inn expand sa, Nabi Karim inn fer tou sa vwayaz la, inn vizit tou sa bann kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, من المسجد الحرام. Depi Masjid Haram, إلى المسجد الأقصى, ziska Masjid Aqsa, الذي باركنا حوله. Sa Masjid Aqsa ki so alantour nou'nn beni. Bann oulama dir inn servi sa term masjid, Miraj lor dunya, vwayaz lor dunya, se de masjid ziska masjid, pou fer konpran ki sa kominote la, mousalman, so lavi inportan, demare mem depi masjid e li al fini avek masjid. Nek reflesi enn tigit. Enn zanfan ariv laz 9 an, 10 an, 11 an, li vinn balig. Ibadat ki inpoze lor li, se namaz. Sa namaz la, enn garson li bizin vinn fer li dan masjid. Sink fwa par zour, li pou bizin ale vini dan masjid. Li ariv, gagn so papa, laplipar fwa, nou amenn dimoun la dan masjid, enn plas nou fer namaz janaza, apre nou al antere. Dimoun la, so lavi inn demare mem lor laport masjid, li fini avek laport masjid. Pou fer nou konpran ki meyer tarbiyat pou kominote la, bizin fer dan masjid. Malerezman, tre souvan nou fer nou masjid vinn entertainment. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn parmi bann sign kiyamat sa, مساجدهم عامرة. Lot zour la swar, mo ti sit ou hadis dan Shu'abul Iman de Imam Bayhaqi. Nabi Karim dir, pou ariv enn zaman la masjid pou bien konstrir, bien dekore, bien aranze, me selman خراب من الهدى, me hidayat napa pou ena ladan. Kan Allah pe dir Masjid Aqsa, li donn barakat dan so alantour. Olie ninport ki tafsir, li dir ou sa barakat la, kouma inn gagne, li dir ou sa barakat la inn gagne, parski sa landrwa la, se enn landrwa ki inn frekante par bann anbiya kiram. Lakoz prezans bann nabi, Allah inn donn barakat, parski bann nabi inn gagn E Masjid Aqsa, dan enn hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Suleyman alayhi salam, kan li konstrir Masjid Aqsa, kan konstriksion inn termine, li fer dua. Kan Ibrahim alayhi salam ti rekonstrir Kaaba Sharif, li osi li ti fer dua. Suleyman alayhi salam, letan li fini konstrir Masjid Aqsa, li fer dua, li demann trwa kiksoz. Li dir, "O Allah, donn mwa enn kalite sans de rezonnman ki kan mo pou zize dan enn kes, mo pou gagn enn verdik ki korek. 100% korek." Allah akord li sa. Allah akord li sa. Li dir, "O Allah, donn mwa enn kalite lotorite ki pa pou ena enn lot ki pou ena sa lotorite la." Allah akord li sa. Suleyman alayhi salam, li kontrol insan, li kontrol djinn, li kontrol bann zwazo, li konpran langaz zwazo, li konpran langaz fourmi. Kot li donn lord lapli soufle dan sa direksion la. E feray, koumadir, dan so kontrol. Feray dan so kontrol. E sa lepok la, Suleyman alayhi salam, li fer bann djinn fer boukou bann travay konstriksion. Allah inn donn li, inn akord li sa, li ti demann, "O Allah, donn mwa enn lotorite ki enn lot pa pou ena." Trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Suleyman alayhi salam, li fer dua. Li dir, "O Allah, selwi ki vinn dan sa masjid la, li fer de rakat namaz nafl, o Allah, pardonn tou so bann gouna." Nabi Karim dir, Allah finn akord li sa, ninport kisannla fer de rakat namaz nafl dan Masjid Aqsa, Allah pardonn tou so bann gouna. Allah donn nou sa lokazion la, nou resi fer de rakat namaz laba. Allah subhanahu wa ta'ala, letan pe dir nou, "Min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa." Letan nou lir hadith, nou pou gagn Nabi Karim pe explik nou dan diferan hadith ki diferan sahaba inn tande, inn transmet li, e enn parmi bann hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam inn amenn mwa kot Hakim, e li ouver mo lestoma. Seki nou apel shaqqu sadr, finn ariv sa kat fwa dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn, kan li ti kot Halima radiyallahu anha. Deziem, kan Nabi Karim inn ariv laz 10 an. Trwaziem, zis avan wahi koumans desann, Koran koumans desann. E katriem, a lokazion Miraj. Jibril alayhi salam inn ouver lestoma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam e inn devers enn plato ranpli avek nour, Allah e so Rasoul mem kone ki ete. Me kan inn ouver lestoma la, la, ena enn kiksoz nou bizin reflesir. Imam Qadi Iyad, gagn so wafat lane 544 Hijri. Lane 544 Hijri, li ekrir so liv Ash-Shifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Dan liv la, li mansionn sa. Allama Ibn Hajar Asqalani, li osi mansionn sa dan so liv Fathul Bari, 13em volim. Dan so liv Fathul Bari, li mansionn sa dan so 13em volim. Ki li dir, pou fer nou konpran valer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou ankor pe diskite la, nou. Nou pe ankor pe diskite la, nou. Nou pe lager kout pwin, kout pie, nou pe donn fatwa la, nou. Nou pe donn fatwa enn deryer lot kont nou kamarad. Twa Sunna Jamaat, twa pa Sunna Jamaat, twa munafik, twa sesi, twa sela. Allama Ibn Hajar Asqalani e Qadi Iyad, toulede inn mansionn sa. Letan Jibril alayhi salam inn ouver lestoma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Lamma ghasala qalbahu," kan Jibril alayhi salam pe lav Nabi Karim so leker, so andan, kouma li trouv sa? Li dir, "Qalbun E sa lizie dan leker la, li boukou pli performan ki lizie lor latet la. Lerla mem ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan mem Sahih al-Bukhari, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, letan pe dres saf, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, dres zot saf, parski mem deryer mo ledo mo trouv zot. Mem deryer ledo mo trouv zot. Imazine, Nabi Karim so figir par devan, so lizie lor latet par devan. Nabi Karim pe dir, mem deryer mo ledo mo trouv zot, li'nn vinn difisil pou rant dan nou latet, Nabi Karim dan so kabr sharif, li retrouv nou depi lao. Li'nn vinn difisil pou aksepte sa. Jibril alayhi salam pe dir sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Jibril alayhi salam pran li lor Bouraq, amenn li enn landrwa, dir Nabi Karim desann fer de rakat namaz. Ki ete sa plas la, Nabi Karim, Jibril alayhi salam dir samem plas ki pli tar to pou vinn res la. Kontigne vwayaze, ariv enn plas. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan Sahih Muslim, li dir, mo'nn pas lor kabr Mousa alayhi salam, fa idha huwa qa'imun yusalli, mo'nn trouv li pe diboute dan so kabr pe fer salat. Ena boukou pou konpran ladan. Al pli devan, sa landrwa kot Mousa alayhi salam ti pe vinn dan so randevou pou li koz avek Allah, Jibril alayhi salam dir li, ya Rasoulillah, fer de rakat namaz la. Sa enn plas Mousa alayhi salam ti pe koze avek Allah, ti pe fer kalam avek Allah. Al pli devan, ariv sa landrwa kot Sayyidina Isa alayhi salam ti pran nesans. Jibril alayhi salam dir li, ya Rasoulillah, fer de rakat namaz la. Ki nou konpran? Enn, nou konpran depi boner. Enn plas ki lie avek enn nabi, enn Allah so wali, se enn plas moubarak. Alor nou fer namaz dan sa plas la pou nou gagn barakat avek sa plas la. Isa alayhi salam, kot li ti ne, se enn plas ena baraka. Nabi Karim, Jibril alayhi salam dir li fer de rakat namaz laba pou fer oummat konpran ki Isa alayhi salam, so plas kot li ne, ena barakat ladan, fer de rakat namaz ou benefisie, me sa landrwa, sa plas ki Nabi Karim rahmatul lil alamin li pran nesans. Sa plas kot Mousa alayhi salam ti pe koz avek Allah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn lord pou fer de rakat namaz laba, pou donn enn leson pou oummat, ki enn plas ki lie avek enn nabi, ena barakat laba, profit li. Enn fason pou profit li, se pou fer namaz dan sa plas la. Se sa, se te prinsip bann sahaba. Enn sahabi inn konstrir enn lakaz. Li dir, ya Rasoulillah, mo'nn fer enn lakaz, mo ti ena anvi to vinn dan mo lakaz, to fer namaz dan mo lakaz. Alor Nabi Karim inn al dan so lakaz. Kan li rant dan so lakaz, li dir li, kot to ena anvi mo fer namaz pou twa? Sahabi la montre li enn plas. Nabi Karim inn fer namaz, li dir, depi sa zour la, touletan mo fer mo namaz dan sa plas la mem pou gagn barakat avek Nabi Karim, so namaz ki li'nn fer laba. Se sa akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Me selman, mo poz enn kestion. Kan inn amenn li enn plas, li dir li fer de rakat namaz, li dir li, me la to pou fer hijra, to pou vini. Kan inn amenn li kot Mousa alayhi salam ti pe koz avek Allah, li dir li fer de rakat namaz. Sa landrwa kot Mousa, kot Isa alayhi salam ti ne, li dir li fer de rakat namaz. Dan Masjid Aqsa, li diriz bann anbiya kiram dan namaz. Me selman, al reflesir, kan inn pas lor kabr Mousa alayhi salam, pena okenn riwayat inn dir ki Jibril alayhi salam inn dir li fer de rakat namaz la. Pena. Pou fer konpran ki lansegnman Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou donn prezans lor kabr enn Allah so wali, me nou napa fer namaz laba. Nou pa fer sajda laba. Ala Hazrat inn fer nou konpran sa. Ala Hazrat inn fer nou konpran sa. E se sa akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou napa fer sajda lor kabr enn nabi oubien enn wali. Nou fer ziarat kabr wali, pena dout, ena benefis ladan. Me nou napa fer sajda, parski sa zamana ki Nabi Karim ti laba la, Pa ti ena batiman, kabr la ti dan plin er, alor li pa'nn gagn lord pou li fer sajda laba. Wi, kan enn kabr, enn nabi oubien enn Allah so wali, li ferme dan enn lasam, ena miray, ena enn separasion, deryer sa, ou gagn drwa fer namaz la. Deryer sa, ou gagn drwa fer namaz la. E sa se rezon. Sa se rezon. Sink fwa namaz, nou dir namaz. Tarawi, namaz. Eid Bakrid, namaz. Tahajjud, namaz. Be namaz janaza osi, nou dir. Me selman, remarke, dan namaz janaza, nou pa fer ni roukou, ni sajda. Ni roukou, ni sajda, parski roukou e sajda li rezerve pou Allah. Si ou pe fer roukou, sajda dan namaz janaza, ena enn mourda devan ou, kapav arive kikenn al gagn linpresion ki ou pe fer sajda pou sa mourda la. Alor, li prefer dir nou fer namaz janaza san roukou, san sajda. Alor, Ahlus Sunnah wal Jamaah, so akida, so prinsip, nou napa fer sajda lor kabr enn wali. Si arive kikenn dan so jahalat pe fer sa, li napa reprezant lansegnman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Non. Alor, arete blam Sunnah Jamaat par pran bann ti klip par isi, ti klip par la, pi ale dan sa Sunnah Jamaat sa. Non, hein. Zame Sunnah Jamaat inn dir fer sajda pou enn lot apar Allah Rabbul Alamin. Anmemtan nou aprann, kan Nabi Karim pe fer sa vwayaz la, enn plas, enn zie madam, kouma dir, pe atir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Jibril alayhi salam dir, "Sir ya Muhammad, kontigne larout la, ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Pli devan, Jibril alayhi salam dir, "Sa, se dunya ti pe atir twa." Pou fer nou konpran, mousalman, nou antoure avek bann kiksoz ki atir nou ver zot. Ladan, enn se dunya. Dunya avek tou so anbelisman pe atir nou. Alor, Nabi Karim dir nou fer atansion, napa les twa plonze deryer dunya. Malerezman, sa malad la, li pran nou tou. Nou tou bann dimoun malad, nou plonze dan dunya. Nou plonze, nou bann dimoun malad, pa bef ki malad, nou, nou malad, nou, nou malad. Nou, nou malad, vreman nou malad. Parski dunyadari dan tou nou bann zafer, dunyadari, akoz samem pena enn nou institision ki pena kestion kas ki tourne ladan. Hajj, kas, Omra, kas, Kourbani, kas, Tarawi, kas, Urs, kas, Yawmun Nabi, kas, dwa tabiz, kas, dres djinn, swagn djinn, pret djinn, lwe djinn, kas. Each and everything business. Dunya sa. Nou vinn dunyadar. Dunyadar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pli devan, enn lavwa pe kriye li, Jibril alayhi salam dir, "Sir ya Muhammad." Pli devan, Jibril alayhi salam dir li, "Se de Yahoudiyat ki ti pe atir twa, ti pe apel twa. Si to ti reponn, to ummat ti pou devie, ti pou vinn Yahoud." Enn pli devan, Nasara pe invit li. Alor, sa vwayaz la, an realite, li met nou an gard. Nou antoure avek bann lennmi. Dan sa bann lennmi la, nou gagn Yahoud e Nasara. Si zordi mousalman pe soufer atraver lemond, ou pran Kashmir, ou pran Palestinn, ou pran Lezip, ou pran Irak, ou pran Afganistan, ou pran Liban, ou pran Lasiri, nou problem avek ki? Se Yahoud e Nasara. Yahoud e Nasara. Koran inn dir nou sa, "Walan tarda ankal Yahoud walan Nasara." Ni Yahoud, ni Nasara pou satisfe avek twa, hatta tattabi'a millatahum. Tan ki to napa vinn avek bann la, to napa aksepte bann la zot prinsip. Yahoud pa pou satisfe avek nou. Nou gran lennmi. Alor, inn prepar nou sikolozikman. E sertin bann oulama pe dir dan sa vwayaz la mem, Allah montre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma dan nou langaz aster la, nou dir bann imaz sintetik. Reprezant bann azab. E enn parmi bann azab ki Nabi Karim inn trouve, Nabi Karim dir mo'nn trouv enn dimoun, so lalev gro, kouma dir, samo, e farista pe koup sa lalev la, li pe soufer. Kan li fini koupe lalev la vinn bon, rekoupe ankor, dimoun la pe kontigne gagn soufrans. Jibril alayhi salam dir, "Ya Rasoulallah, sa se khutabaul fitna dan to ummat sa. Sa se bann orater, Li dir, enn plas, mo'nn trouv enn zanimo sorti depi dan enn ros, apre zanimo la pe lite pou retourn dan sa ros la, dan sa trou la, li pa pe kapav, li pe lite, li pe gagn soufrans ladan. Jibril alayhi salam dir, sa se lexanp pinision de sa bann dimoun ki dir enn parol san reflesir, li fini kre enn problem, aster dimoun la pe anvi repran so parol, tro tar, pa kapav pran. Enn plas, trouv enn parti bann dimoun pe kraz zot latet. Zot soufer, latet la revinn bon, rekraze ankor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Jibril alayhi salam, li dir mwa, sa se pinision pou sa bann dimoun ki an bonn sante, zot ena fasilite, zot ena tou lokazion. Me par takabour, zot napa met latet dan sajda, zot pa aksepte fer namaz, zot pinision sa. Namaz, Ahlus Sunnah wal Jamaah, namaz la inportan, kado ki Nabi Karim inn amenn pou so ummat, Mi'raj, a lokazion Mi'raj, se namaz. Alor, pran kont sa namaz la. E kan nou dir pran kont namaz, fer namaz korekteman, kom ibadat pou Allah, napa fer li, kouma dir, kouma gagn defile ale. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma li fer namaz, li dir nou fer namaz koumsa. E pou montre ou kouma fer namaz, ena enn liv nou ekri anviron 224 paz, avek prev, avek referans. Selon prinsip Hanafi, lansegnman Hanafi, nou donn tou bann prev ki fer nou prinsip fer namaz koumsa, nou donn bann referans ladan, bann frer ki kapav gagn lokazion aste liv la, lir li, aprann bann argiman la, e bann ki Allah inn donn zot mwayin, mo dir zot aste sa liv la, si kapav donn nou bann zanfan madrasa, ki kapav lir, bann zelev ki dan sinkiem, siziem, formil, donn bann la, donn bann zenn la, ena explikasion avek ilistrasion pou bann ser osi, kouma bizin fer roukou, kouma bizin fer namaz, kouma bizin asize dan tahiyat, ena tou explikasion ladan, fer ou zefor aste liv la.